Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Milja IT. Pada kesempatan kali ini saya akan mencoba berbagi tips, trik, serta tutorial seputar elektronik. Oke, lama tak membuat video karena ada kesibukan yang tidak bisa ditinggalkan. Ya, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba unboxing ya. Ini sebuah perangkat elektronik yang seringkali digunakan oleh sobat Milja ya. Apa kira-kira dalam paket ini? Ya, ini adalah paket keyboard ya, keyboard komputer yang bisa kita pergunakan untuk mengetik dan lain sebagainya. Lantas apa ya kelebihan dari keyboard ini ya? Tentu paket ini ya, ini merupakan salah satu produk yang tidaklah baru ya, akan tetapi second begitu ya. Tapi secara kualitas mungkin bisa diadu begitu ya, karena memang ini bisa menjadi opsi bagi sobat Milja yang sekiranya memiliki budget terbatas ya, lantas harus memilih apakah harus membeli keyboard baru atau keyboard second ya. Nah, di sini saya akan mencoba membahasnya ya. Misal punya budget di bawah 50.000 begitu ya, ya mungkin ini bisa menjadi opsi terbaik. Oke, langsung saja kita unboxing bersama-sama. Ini ada fragile ya, artinya supaya barang itu hati-hati dalam bawanya ya, jangan dibanting begitu ya, barang mudah pecah. Kayaknya ya. Wah, cukup tebal ya bubble wrapnya. Terima kasih untuk sellernya ya, sangat memperhatikan keamanan. Wow, cukup tebal ini. Bisa dilihat ya, lumayan berat ya, lumayan berat ini, dan secara build quality-nya juga kokoh ya, solid. Bisa dilihat ya, walaupun untuk tulisannya agak menguning, tapi tidak masalah ya. Tapi secara build quality-nya memang wah, benar-benar luar biasa ini. Berat ini ya. Berbeda dengan keyboard yang baru ya, yang harganya itu sekitar 30.000, 35.000 ya, atau di bawah 50.000 itu yang beredar di banyak all shop, itu sangat ringan. Tapi ini sangat berat ya. Bisa dilihat untuk mereknya adalah Lenovo ya, Lenovo. Dan saya rasa ini merupakan keyboard build up ya, bawaan dari komputer-komputer paketan ya, dari brand Lenovo ya. Bisa dilihat mungkin ya, fontnya memang agak menguning ya, tulisan hurufnya ya, tapi tidak masalah, ini mungkin bisa dibersihkan nanti. Dan fontnya pun ya bisa dilihat, ini ada model ya, nomor KU0225, power rating 5 volt 100 mAh. Wow, ini saya rasa ini produk asli ya dari brand Lenovo. Ini ada jalur kabel, kemudian ini ada stangnya ya, supaya bisa normal semua ya. Wow, baik, nanti kita akan coba bersama-sama bagaimana performa untuk keyboard ini. Oke, apakah berfungsi secara normal atau tidak, karena notabene ini adalah barang second. Oke, kita akan coba melakukan pengetesan terkait kualitas dari keyboard Lenovo ini ya. Kebetulan keyboard Lenovo ini saya dapatkan dari marketplace toko online ya, Shopee ya, dengan harga yang relatif terjangkau ya. Bagi kaum kere hore tentunya ini sangat terjangkau, yaitu seharga Rp30.000
ya. Nanti untuk link bisa saya bagikan di deskripsi ya. Ini sangat terjangkau sekali dan saya akan mencoba untuk mengetik ya apakah memang worth it atau tidak ya keyboard second build up ini ya dari brand Lenovo, apakah masih layak digunakan lagi atau tidak ya. Kita akan coba untuk mengetik. Oke, mantap ya. Sudah saya coba ya. Mungkin Sobat Milce bisa melihat ya. Ini layarnya memang agak minus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian Sobat Milce? Semoga kalian berada dalam keadaan sehat selalu. Ya, itu yang baru saja saya ketikkan. Untuk sentuhannya ya, keyboard ini tidak terlalu keras ya. Lumayan empuk begitu ya. Ya mungkin karena usianya yang tidak muda ya, ini sudah termasuk keyboard yang sepuh, tapi secara fungsi itu masih bagus ya, masih layak pakai ya, dan cukup enak ya kita gunakan untuk mengetik-ngetik misal tugas atau apa. Ini saya rasa masih sangat worth it ya dengan harga yang begitu murah meriah ya, Rp30.000 ya. Untuk quality ya, saya bisa adu dengan merek-merek yang mungkin memiliki harga yang cukup murah ya, brand-brand murah, tapi itu tentu untuk quality-nya tidak sebagus brand build up ya. Karena saya sendiri pernah pakai ya untuk merek-merek tertentu ya, itu ada beberapa tombol yang kemudian itu tidak bisa ditekan dan keyboardnya itu terasa misal ini ya. Ini brand KW ini atau brand merek yang harganya murah juga. Ini untuk tingkat apa tekanannya ini beda sekali ya dengan keyboard tadi ya. Kalau ini ya lumayan, ini keyboard gaming ya, ini RGB juga. Tapi kalau ini sangat berbeda ya dengan keyboard Lenovo tadi. Oke. Baik, mungkin itu saja untuk review ya, sekaligus unboxing keyboard second pada hari ini ya. Pada kesempatan kali ini saya mohon maaf apabila ada salah kata ya, yang baik disengaja maupun tidak disengaja mohon dimaafkan. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.